Di mano, Kak? Persis posisinyo, Kak, tadi, Kak? Situ, Kak, eh? Yang deket gondok itu, eh, ceng gondok itu, eh? Nah. Sekitar jam berapo tadi, Kak? Jam 6. Yang tejingok duluan tu oleh kito apo? Bagian badan yang mano? Buritnyo, eh? Dem tu kito tarik. Iyo. Kak, sebelumnyo tu kami belum tak, kami tarik dulu kan. Begitu lah minggir, kami minggir ke kami tarik. Minggir ke meyakin ke mayit bukan kan? Nah. Oh. Warga sini bukan itu, Kak? Bukan, Kak. Bukan caknyo, ya? Di sini kita dari sana tuh. Nah, dia kan musor banyu. Nah, kan, keliling. Cuman kamu pas sudah kami pinggir ke, nengah lagi dia dari sana. Oh, oke. Tadi jam berapo diangkut oleh petugas, Kak? Sekitar jam setengah 8-an, jam 8-an. Setengah 8-an. Lanang itu, Kak, eh? Ya. Ciri-cirinyo cak mano lah? Teddy. Rambut mohak. Rambut mohak, panjang ya? Ah, rambut geger. Panjang geger belakang. Pakai baju? Gengsi. Tidak celana. Warno? Warno apo bajunyo? Biru. Warno biru. Wong berapo kito tadi, Kak, yang nyingok? Wong tigo lah. Wong tigo, banyak eh. Sudahnya tu. Wong mancing, wong mancing banyak tahu. Lah bengkak-bengkak ya posisi, iya, kondisinyo ya? Belum buyar bae. Baru bengkak bae. Oke. Sekitar seminggu, 3 hari lah mayit. Dengan siapo namo kito, Kak? Eri. Eri, ya. Makasih, Kak Eri. Ya. Nah. Makasih, Kak, eh. Ya. Itu tadi, Tribuners, cerita salah seorang saksi yang melihat peristiwa penemuan mayat yang terjadi di Sungai Musi, tepatnya di belakang Pasar Sekanak, pagi ini sekitar jam 7, setengah 7 tadi sih kejadiannya. Setengah 7 pagi. Ini tepat di depan orang-orang lagi buka, lagi apa, ngupas kelapa. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.